du-he, met du-mañ eus bet cheu kenañ deiz Nedeleg. Ya, peogwir va gwreg 'doa ranket adarre mont d'an overn hanternoz, setu da lavaret din, mat, peogwir ne deus ket an overn, e peurnimit diwall an hini ha poazhañ ar grilhoù. Ya, ar pimor a yoa lazhet tri devezh a-raok. Setu kea edon aze e korn ar chiminal hag e treiñ hag e treiñ ar grilhoù. Setu toull-dra kea moged an dommder, c'hwezh ar grilhoù, toull-dra zo mat da zizeriñ ar gornalien. Hag en e soñjal, sal, ne chom ket pell ah er gaou, kaou, gav, gav, em eus ar varrikenn a chistr hag e vije ket pell mont da evañ ar banne. Liammet va gwreg a doa bet mestr a soñj ivez hag he doa kuzhet an alc'hwez ha kaer em boa klask ha klask war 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 an arbel zindan ar gwele, un diletenn a veselier, alc'hwez ebet. Hag e-se oa dalbet din pakañ el lamm peogwir va gwreg doa lezet e votoù-koad e-kreiz ar lozi. Ha neuze petra 'm eus gwelet? An alc'hwez kuzhet gant e votoù-koad. Ha n'on ket bet pell. Tapañ penn-gouloù ha d'ar red treuzek ar gav. Lakaet ar penn-gouloù war ar varrikenn, tennet an ibil-koad. Ah, sada eo hag a deuet brav er volenn melen. Ha neuze petra 'm eus gwelet e foñs ar c'horn? Daou lagad bras e selle diouzhin, ul labous-noz. Hag hennezh en doa kemeret aon ha tec'het kuit ha gant e zivaskell bras, pilet ar penn-gouloù ha dilunet an hini gantañ. Ha bremañ propr. Ha me e klask e klask an ibil koad. Yann-me ar chistr a deuet taol e-maez er varrikenn. Setu petra 'm boa graet, fourrañ va biz e toull ar varrikenn. Ha me e klask e klask, e gleven an hini e wikal e lampañ en e wele hag e deue betek va fri, c'hwezhañ grilhoù devet. Ha neuze petra 'm eus gwelet anezhañ er skalieroù? Va gwreg. Ar vazh da dreiñ ar yod-kerc'h ganti. Ha ya, c'hwi a gav deoc'h eo evit bountañ toull ar varrikenn? Ah nann, nann, ha deñv int war va gostennoù. Met n'eo ket an dra c'hoazh, a washañ tout. 'M eus ranket drebiñ grilhoù deñved gant un tamm bara sec'h hag ar banne dous-sklaer 'pad ar sizhun.